Terima kasih kepada polisi kamu yang telah bertanya. Yang pertama sekali tentang masalah memang hawa-hawa itu dengan kebaikan-kebaikannya. Tapi kiban cara tapeubuet beumandum-mandum ék talaksanakan. Bék sampai lagée kheun bahasa Aceh, tacukup boh puuek roh breueh lam umpan. Maka jih hana cit lé geutanyoe geuyue meujaga sabe-sabe sehingga singoh han ék tapuasa, ha? Nah, adoh ngon éh sabe hana meurumpok nyang laén. Alhamdulillah. Jadi, agama nyoe memang gét that ka geuatur. Nyang pertama sekali, buleuen Ramadhan nyan hana ureuëng buka keudè awai that. Taneuk buka kupi hana soe jieb. Ha? Taneuk buka keudè poh 6 pih hana ureuëng jak. Maka jih ka na peuraturan buka keudè di watée poh 2 watée, poh 3 watée. Atau lheueh asa lah, menurut teumpat masing-masing. Meucukup lé keuseumpatan beugini. Mulai lheueh suboh phon tanyoe berjamaah suboh, kemudian wirid sampai poh 6, selesai wirid ta belajar ilmu siat sampai poh 7, poh 8, dari poh 8. Nyan keuh nyan watée nyang geuatur, dari poh 8 sama dengan lé geutanyoe taistirahat. Meunyoe bék kureueng istirahat, meunyoe jeuet kureueng bacut treuk, poh 8 beraktivitas, ureuëng inong jak su murah, sabab magun pih hana. Catah magun beurukon poh 7, inoe pergunakan watée keu geutanyoe catah pajoh bu beurukon, habéh watée meusijeuem, pergunakan watée untuk belajar ilmu. Cuma hana meurumpok, kalau na tau, hana payah peubuet laén. Hana payah peubuet laén, nyang catah peubuet lé geutanyoe beurukon poh 7 siap-siap untuk berangkat kerja. Nyoe hana payah. Adak beurangkat poh kerja, ka hana nyang kerja poh 6. Hana nyang kerja poh, hana nyang mita rezeki poh 6. Nyang jameun poh 6 kerja dia dah seuuem ie lé, sampai-sampai han seuuem ie keu ureuëng jép kupi jameun. Nah, inoe paléng na lom. Ha? Istirahat, poh 10 istirahat, luhô beudôh, seumayang jamaah luhô, kemudian beudôh beurangkat jak mita rezeki sampai asar. Malam tu lé geutanyoe, lé buka puasa, kemudian tarawih, tadarus siat, istirahat, beudôh lom keumbali. Cukup panyang keumbali watée nyan. Cuma meunyoe panyang watée taéh, nyan sapeue han meurumpok. Meuseu lheueh suboh takat jih geutanyoe. Éh ju lheueh suboh poh 6. Beudôh ju keudeh geutanyoe treuk poh 1. Man poh 6 keu poh 1, padum jeuem ka nyan? Ha? Poh 6 keu poh 12 ka 6 jeuem, tambah lom poh 1, 7 jeuem. Man uroe mantong ka taéh 7 jeuem, nyang geuéh 8 jeuem, malam treuk na meulimong jeuem, ka 12 jeuem éh siuroe simalam. Berarti tanyoe keu éh mantong habéh watée siuroe simalam 12 jeuem. Keu ibadat laén keu beu-beu sapeue lom, pane seb. Jadi nyang nyan. Jadi hana tertinggal seandai jih tanyoe bisa mengatur. Lheueh seumayang suboh hana ureuëng nyang na kegiatan, kesempatan untuk belajar ilmu. Walaupun kuliah suboh, kultum, kuliah 5 menit, kuliah 7 menit. Ha? Silakan, meureukapeue jeuet, nyang penting tanyoe hadir dan duek sebagai ibadat. Tampaka tamita ureuëng nyang na iéleumé lam kawan tanyoe nyan, ayo duek-dueklah lheueh seumayang suboh dan dang iteubiet mata uroe untuk tajak keureuja. Adak tajak u blang pih hana deuh lom. Poh 6 tajak u blang ka hana deuh lom. Kecuali tapoh dikoh. Man paléng na dikoh sabe, buleuen puasa, ka jih puasa sih. Meunan lah kira-kira. Pertanyaan yang kedua, kiban persoalan tentang masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Karena dalam agama geutanyoe, tanyoe nyoe ka geuyue sayang keu droe teuh. Sebagaimana tanyoe geuyue peujiôh droe daripada perbuatan yang bisa membawa tanyoe ke neraka jahanam. Juga geuanjurkan lheueh tajaga droe teuh, jaga keluarga. Lheueh jaga keluarga, jaga ureuëng laén. Jaga ureuëng laén kiban cara, nyang gét-gét tapeurintah, nyang hanjeuet-hanjeuet talarang. Kiban cara tapeurintah lé geutanyoe, sampaikan ilmu. Meunyoe bagi geutanyoe nyang na keukuatan hanya untuk sampaikan ilmu. Oh, bak aneuëk teuh na keukuatan, taseupôt di mi peubuet buet jahat. Taseupôt di umu ka 10 thon. Bék nyang aneuëk miet that. Oh, peurangkat desa nyan, na aneuëk miet muda nyang main chip nyan na. Tadenda, mupakat nyang gampông. Jadi, makanya idéh dalam hadis, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir," nyang penting. Seandainya kita melihat sebuah kemungkaran, maka usahakan, upayakan, berkorbanlah untuk benar-benar tanyoe hilangkan kemungkaran nyan. Nah, biyadihi meunyoe sanggob. Falyughayyir biyadihi, meunyoe sanggob deungon keukuatan laén. Polisi, na budé, na seunjata, na kerengkeng, na peunjara. Ha? Maka falyughayyir biyadihi, deungon keukuatan nyan. Fa in lam yastati', hase tanyoe jeuet keu karu ngon masyarakat. Ha? Fa bi lisanihi, sampaikan melalui agama. Nyang penting lôn ka lheueh lôn sampaikan supaya droen bék neupeubuet ata nyan. Ata nyang gét-gét bék neupeubuet, ata nyang larangan-larangan nyan neutinggalkan, ata nyang gét-gét kerjakan. Tasampaikan toh nyang gét, nyoe buleuen Ramadhan nyoe nyang gét hadir dalam majlis ilmu. Ka lheueh lôn sampaikan. Man jak cok ureuëng untuk nyang na tingon-tingon, jak mé keunoe seumeujid untuk jak beuet nyan, ka lheueh urusan lôn tuan. Ka urusan ureuëng chik i rumoh nyang na ya. Beudôh nyak geubeuet keunoe seumeujid. Ya, urusan Teungku Imum chik peugah pengumuman nyoe, hadir-hadir keunoe nyoe, nyoe meunyo hana hadir tu tindakan jih nyoe. Lah, tak nyoe, terserah. Fabiyadihi. Fa in lam yastati', hase tapeugah nyoe, ikra pun peugah haba droen, meudroen dan teupeu droeneuh. Ka keuh fabiqalbihi, hana seunang teupeu ureuëng nyan, hana seunang gara-gara geupeubuet keumungkaran. Bék hana seunang keu ureuëng. Tanyoe meunyo hana seunang keu ureuëng, adak gobnyan ka meuubah, ka gobnyan ka geutobat, teutap beungéh keu ureuëng nyan, hanjeuet nyan beurangkai. Tapi meunyo beungéh keupada keumungkaran, di saat gobnyan beurubah, di saat gobnyan hana lé mungkar, tanyoe bahagia, seunang até teuh, karena putra gobnyan ka geupeubuet kebaikan. Kira-kira lagée nyan peumahaman jih.